Mamohon ampun kapado Allah. Maminta maaf kapado manusia. Kami bukanlah mamancak-mancak di dalam ruangan. Kami hanyolah mandirikan adaik Minang nan jo pusako. Sairiang balang jo barabah. Barabah tabang balang mandi. Pucuak cimpago urang patahkan. Sairiang salam nan jo sambah. Sambah lalu, salam kumbali. Ampun jo rila kami mohonkan. Salam tatunjuak ka undangan. Salam tatunggang ka nan baanjuangan, sarato jo salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggi karambia nan sabatang, rancak digantuang alang bengkok. Nan di hilia kini alah datang, nan di mudiak alah nyo tibo. Murai di dalam kicau bakicau, bakukuak ayam jantan di dalam rimbo. Kasadonyo alah di siko. Tantang di hari nangko, kok bulan, bulan tarang, kok bintang panarang cahayo. Nan ditunggu alah nyo datang, nan dicinto alah nyo tibo. Mamapeh urang di muaro, dapek lauak talang-talang. Kami Sanggar Seni Pituah Rang Mudo yang beralamat di Bancah Talang jo Sungai Talang. Sanggar Seni Pituah Rang Mudo merupakan sanggar seni yang didirikan oleh kaula muda, remaja-remaji dari Ikatan Remaja Masjid, dari Ikatan Pemuda-Pemudi yang berada di Bancah Talang, Jorong Kapa Selatan, Nagari Kapa. Sarato dari Sungai Talang, Nagari Koto Baru. Sanggar seni ini merupakan wadah pertunjukan tari galombang dalam manyongsong amai di alek nan gadang. Sanggar seni ini telah didirikan semenjak tahun 2017. Maka pada hari ini, kami dari Sanggar Seni Pituah Rang Mudo kembali menampilkan tari galombang sarato tambua jo tasak. Adapun produk yang kami sediakan randai, tari pasambahan, tari galombang, tari indang, nasyid robana, marawis. Dan juga masih banyak tradisi kesenian lainnya. Pada hari ini, di penampilan kesenian anak nagari Kabupaten Pasaman Barat, kami menampilkan Sanggar Seni dari Pituah Rang Mudo, Perguruan Silek Balam, dengan tari galombang sarato tambuah dasa. Hutan Kinari, batang kinari. Kinari tumbuah indak sabatang. Bukannyo tari sumbarang tari, silek pusako jo galombang. Nan mano dalam adaik istiadaik, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kami dari Sanggar Seni Pituah Rang Mudo, Perguruan Silek Balam, menampilkan kembali sanggar seni yang telah lama mulai hilang. Kami mambangkik batang tarandam dari nagari Kapa jo nagari Koto Baru. Bukannyo mumbang sumbarang mumbang, mumbang manjadi karambia mudo, tumbuah di rumpun marapala. Bukan galombang sumbarang galombang, Sanggar Seni Pituah Rang Mudo, Perguruan Silek Balam. Selamat menyaksikan.